Пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри шкулсенче 11 спорт залне юсӗҫ. 39 пӗлӳ ҫуртне кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Мӑйракасӑр транспорт ҫула тухать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Ене пурӗ ҫакӑн евӗр 153 троллейбус ҫитмелле. Кавирӗ спортсменсене йыхравлать. Ӑмӑртура республикӑри 13 округпа тӑватӑ хулари кӗрешӳҫӗ. Пӗр шкула ҫӳрекенсен икӗ сменӑпа вӗренме тивет. Ҫакӑ киле ӗҫхине ҫеҫ таврӑнакан ачасен ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантарать. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама республикӑра мӗн тӑваҫҫӗ? Кун пирки кӑрлач уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Чӑваш Енри Вӗрентӳ министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе кӑҫал пурнӑҫа кӗртме ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртрӗҫ. Ларӑва пуҫличчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсемпе тӑрӑшакансем хатӗрленӗ экспозицисемпе паллашрӗ. Йӑлана кӗнӗ пекех кадетсем йӗркене тӑрса рапорт пачӗҫ. Республика ертӳҫине кадетсен туслӑхӗн хисеплӗ ҫынни ята илме ыйтрӗҫ, хӑю ҫакрӗҫ. Вӗрентӳре чылай ҫул чунне парса тӑрӑшакансемшӗн савӑнӑҫлӑ самант та ҫывхарчӗ. Олег Николаев вӗсене хисеплӗ ят пачӗ, орден-медалӗпе чысларӗ. Лайӑх кӑтартупа палӑрнӑ шкулсене вара 500 пин тенкӗллӗ грантпа хавхалантарчӗ. Хушма укҫа илекенсен шутӗнче чӑваш чӗлхине кӑсӑклӑ ирттерекен, ӑна аталантаракан пӗлӳ ҫурчӗсем те. 2023 ҫулта аван ӗҫлени вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ чух та палӑрчӗ. Пӗлтӗр кӑна вӗренмелли 766 ҫӗнӗ вырӑн тума пултарнӑ. Кунта ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин пуҫарса янӑ наци проекчӗсем пысӑк пулӑшу кӳнине палӑртмалла. 2024 ҫулта та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелӗх тӗллевсем лартрӗҫ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш тата 44-мӗш лицейсенче ачасен «Кванториум» технопаркне уҫмалла. Ҫӗмӗрлери политехника техникумӗнче цифрӑллӑ вӗрентӗвӗн IT-куб центрӗ хута каймалла. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри шкулсенче 11 спорт залне юсӗҫ, 39 пӗлӳ ҫуртне кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Тӗп хуламӑрти Университетски иккӗ, Хӗвеллӗ микрорайонсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Кӳкеҫре вӗрентӳ учрежденийӗсене хӑпартса пӗтерӗҫ. Кӑҫал та «Профессионалитет» патшалӑх проекчӗсем пулӑшса пырӗҫ. Унпа Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче профессиллӗ пӗлӗве хӑвӑрт мелпе паракан центр, Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика тата Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗсенче вӗрентӳпе производство лапамӗсем уҫӑлӗҫ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пурӗ 6 миллиарда яхӑн тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки ҫул кӑтартӑвӗсене вӗрентӳ сферинче ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ те сисет. Ҫамрӑк ӑру нумайланса пынӑран вӗсен каҫхине вӗренме тивет. Ҫавӑнпа 2023 ҫулта кӑна 105 вӗрентӳ учрежденийӗнче юсав ирттерни, 13 ҫӗнӗ шкул хӑпартни ҫак чӑрмава пӑрахӑҫлама пулӑшӗ. Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Асӑрханӑр, пӑр тумламӗсем ҫанталӑк ӑшӑ тӑнине пула ҫут тӑррисенчен юр тата пӑр капланса тӑнине курма пулать. Вӗсен ҫывӑхӗнчен иртсе ҫӳреме хӑрушӑ. Ку енӗпе регион ӗҫне тимлекен центрӑн социаллӑ тетелӗсенче тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталне ҫӑхавсем килме пуҫланӑ. Ҫурт тӑррисенчи пӑрпа юра тасатса тӑрӑсассишӗн кам яваплӑ? Ҫак ӗҫе республикӑра мӗнле йӗркелесе пыраҫҫӗ? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Пӑхап та курмасть. Пит аван. Хӗллехи ӑшӑ тата йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑкра ҫуртсен ҫывӑхӗнчен иртсе ҫӳренӗ чухне пуҫа ҫӳлелле ҫӗклесе утма ӳркенмелле мар. Ҫанталӑк улшӑнсах тӑрать, ҫавӑнпа та ҫын е транспорт ҫине ӑнсӑртран юр шуса пӑр персе анма пултарать. Республикӑра пурӑнакансенчен килекен ҫӑхавсене регион ӗҫне тимлекен центрта шута илсе пыраҫҫӗ. Синкерлӗ лару-тӑру йӗркеленме пултаракан тӗслӗхсене вӑхӑтра пӗтерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул вӗсен йышӗ нумаях мар. Паянхи кун вунна яхӑн шута илнӗ. Ку вӑл ытларах ҫанталӑк сивӗ тӑнипе ҫыхӑннӑ. 2023 ҫулхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх пурӑнакан ҫуртсемпе административлӑ ҫуртсен тӑррисенчен усӑнса тӑракан пӑр тумламӗсене, юр куписене вӑхӑтра ҫапса антарманни пирки 134 ҫӑхав шута илнӗ. 2024 ҫулӑн пӗрремӗш уйӑхӗнче ҫӑхавсем ытларах Канаш хулинче пурӑнакансенчен килнине ҫирӗплетнӗ. Чи хӑрушшисем – тайлӑкрах ҫурт тӑррисем. Вӗсем ҫинче пӑр тумламӗсем йӗркеленеҫҫӗ те. Чӑрмавсене вӑхӑтра пӗтерес тесе Шупашкарта 40 ытла бригада тата 15 автовышка ӗҫлет. Кашни кун. Ҫаврӑнса ҫӳретпӗр, тӗрӗслетпӗр. Май килнӗ таран, вӑй ҫитнӗ таран тасатма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ҫурчӗсем шкулсемпе юнашар. Ачасем питӗ хастар чупаҫ халь. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме тивет. Кашни кунах сыхламалла, тӗрӗслемелле, тасатмалла. Кунне пӗр автовышкӑпа пӗр тӑватӑ тум тасататпӑр. Тепӗр йӗркеллӗ ҫуртсем ҫинче йӗркеллӗ крыша ремонт тунӑ хыҫҫӑн унта вышкӑсӑрах ӗҫлетпӗр. Унта хӑвӑртрах пулать. Управляющи компани ӗҫченӗсем ҫурт тӑрринчи пӑрпа юра тимлӗхре тытаҫҫӗ. Енчен те вӗсем хӑйсен тивӗҫӗсене кирлӗ пек пурнӑҫламаҫҫӗ пулсан, кун ҫинчен «Госуслуги решаю вместе» портала ҫырса ямалла. Регион ӗҫне тимлекен центр ӗҫченӗсем ҫивӗч ыйтӑва кӗске вӑхӑтрах татса пама пулӑшӗҫ. Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ене ҫичӗ мӑйракаллӑ транспорт ҫитрӗ. Республика хыснинчи укҫапа 21 троллейбус туянма палӑртаҫҫӗ. Вӗсене республикӑри транспорт управленине нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗччен илсе ҫитермелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ретре ҫичӗ троллейбус тӑрать. Горожанин транспорт Чӑваш Еншӗн ют мар. Юлашки ҫулсенче хула урамӗсемпе ҫакӑн евӗр троллейбус нумай чупать. Чарӑнура салон аялалла анать. Сусӑрсен е пӗчӗк ачасен кӳмине антармалли ятарлӑ пусма пур. Руль тытса пыраканшӑн та чӑн ырлӑх. Алӑк мӗнле хупӑннине, уҫӑлнине водитель экран ҫинче курса тӑрать. Кунта пӗтӗмпех автоматизациленӗ. Двери пока полностью не закрыты, троллейбус не двигается. Ага. Пока троллейбус полностью не останавливается, двери не открываются. Ага. Вот как нажимать. Сӑнав камери пур, кондиционер та ӗҫлет. Троллейбус линийӗ ҫук вырӑнта мӑйракасене антарса та кайма пултарать. 20 ҫухрӑм ытла ҫапла ҫӳреет вӑл. Ҫӗнӗ троллейбуссемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлрах водительсене. Кам хӑйӗн машинисемпе ҫӳрет, ҫӗнӗ троллейбуспа ӗҫлеме тата ҫӑмӑлрах вӗсене, потому что ҫӗнӗ троллейбуссен управлять тума газ педалӗсене, рульсем ҫӑмӑл, ҫавӑнпа вӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах вӗсене. Киввисемпе ҫӳрни йывӑртарах, вӗсем йывӑррӑн пыраҫ, ҫӗннисем ҫӑмӑллӑн пыраҫ, хуллен тапранаҫ. Ҫынсене салонта мӗн тумасӑр, ҫынсем салонта спокойно тӑрса пыраҫ. И тормозит тунӑ чухне плавно тормозит. Салонри пӗр тӑваткал метр ҫине пилӗк ҫынран пуҫласа сакӑр ҫын таран вырнаҫать. Чарӑнуран чарӑнӑва пӗр вӑхӑтра 100 ҫын ытла ҫитеет. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Ене пурӗ ҫакӑн евӗр 153 троллейбус ҫитмелле. Вӗсем ытларах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара пӗрлештерекен ҫӗнӗ маршрут ҫинче ҫӳрӗҫ. Ҫавӑн пекех ытти ҫул ҫинче те ҫӗнӗ транспорт курма пулӗ. Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевидени. Килтен тухмасӑрах е ӗҫре ларнӑ вӑхӑтрах шывпа усӑ курнӑшӑн тата ҫутӑшӑн счетчик хисепӗсене кирлӗ ҫӗре ҫитерме пулать. Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче пурӑнакансемшӗн ҫак ҫӑмӑллӑх пулӗ. Шӑпах вӗсем ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Республикӑри каяшсене тасатакан сооруженисем пӗрлешӳ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти шывсене тасатнисӗр пуҫне тата ултӑ тӑрӑхра та тимлесе тӑрать. Ку вӑл муниципалитетсенчи ӗҫ пахалӑхне ӳстерме, ҫут ҫанталӑка лайӑхлатма пулӑшать. Асӑннӑ пӗрлешӳ хӑйӗн клиенчӗсемшӗн те тӑрӑшать. Ҫавна курах вӗсем ҫӑмӑллӑх кӗртме шутланӑ. Чӑваш Енри ҫутӑпа тивӗҫтерекен компани чылай ҫул ҫынсен счетчик хисепӗсене электронлӑ майпа йышӑнать. Ҫаплах укҫана та тӳлеме пулать. Халӗ вара вӗсемпе каяшсене тасатакан сооруженисем пӗрлешӳ килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче хӑш-пӗр ял-салара пурӑнакансем ҫутӑшӑн та, шывшӑн та счетчик кӑтартӑвӗсене пӗр вырӑнта инҫет мелӗпе тӑратма пултараҫҫӗ. Малтанхи вӑхӑтра эпир счетчик хисепӗсене пама офиса каяттӑмӑрччӗ е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтереттӗмӗрччӗ. Халӗ вара питӗ меллӗ меслетпе личный кабинет уҫнӑ. Ҫав меслетпе эпир счетчик хисепӗсене вӑхӑт ирттермесӗр, ӗҫре вӑхӑтра ларнӑ вӑхӑтрах ярса пама пултаратпӑр. Нарӑс уйӑхӗнче шывпа усӑ курнӑшӑн та ҫакӑнтах тӳлеме пулӗ. Малтан ҫутӑшӑн тата шывшӑн расна квитанцисем килнӗ пулсан, халӗ пӗрле. Пӗрре анчах килет. Муниципалитетсенче пурӑнакансем счетчик кӑтартӑвӗсене тӑратма ятарлӑ офиса каяҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсене шӑнкӑравласа та пӗлтереҫҫӗ. Ҫапах та инҫет мел ӗҫе нумай хут ҫӑмӑллатать. Кӗсье телефонӗпе усӑ куракансем приложени уҫласа илсе усӑ курма пултараҫҫӗ. Компьютер урлӑ пулсан вара Чӑваш Енри ҫутӑпа тивӗҫтерекен. тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн сайтне кӗмелле. Кунпа кӑна ҫырлахмаҫҫӗ ӗҫченсем. Малалла та вӗсем ытти пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшушӑн та кӑтартусене пӗр вырӑнта памалла тата тӳлемелле тӑвасшӑн. Анастасия Сидорова, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫын ҫухалнӑ е ӑна сиен кӳнӗ е вӗлернӗ. Ҫак тата ытти чӑрмавлӑ ӗҫсене уҫӑмлатас енӗпе Следстви комитечӗ тӑрӑшать. Унӑн Чӑваш Енри управленийӗ анлӑ пухура иртнӗ ҫулӑн пӗтӗмлетӗвне туса ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӗ. Ирсӗр те киревсӗр ӗҫсем, шел пулин те, пулсах тӑраҫҫӗ. Следстви тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗллевӗ вара – вӗсене тӗпчесе уҫӑмлатса парасси. Кунран-кун вӗсен яваплӑхӗ ӳссех пырать. 2017, 2022 ҫулсенче Чӑваш Енре ҫынна вӗлернӗ тӗслӗхсем сахалрах пулнӑ пулсан, 2023 ҫулта вара ҫак хисеп 22% таран ӳснӗ. Пуҫа анратакан хутӑшсене сутакансен йышӗ 16 процент таран нумайланнӑ. Вӗсенчен 64 проценчӗ ҫула ҫитменнисем. Коррупцие хирӗҫ те кӗрешеҫҫӗ асӑннӑ ӗҫченсем. Шел те, ҫак ӗҫпе аппаланакансем те иртнӗ ҫулта йышланнӑ. Хастар салтаксемпе пӗрле следствинче вӑй хуракансем те ятарлӑ ҫар операцине тухса кайнӑ. Чӑваш Енрен вӗсем ҫиччӗн. Тӑрӑшса ӗҫлени куҫкӗретех. Атӑлҫири следстви управленийӗсем хушшинче Чӑваш Республики иккӗмӗш вырӑнта. Хастарсене яваплӑха туйса вӑй хунӑшӑн тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Следстви ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ҫутатнӑшӑн журналистсене палӑртрӗҫ. Вӑл йышра Чӑваш Ен наци радиовӗн продюсерӗ Виктор Дмитриев та. Анастасия Сидорова, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Юратнӑ актер укҫасӑр хӑварнӑ. Шупашкарта пурӑнакан 32 ҫулти хӗрарӑм 19 ҫул Голливуд актерӗпе Леонардо Ди Каприопа видеоҫыхӑну мелӗпе те пулин калаҫса курма ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗт пурнӑҫа кӗнӗ, ҫапах та куншӑн 80 пин тӳлеме тивнӗ. Шупашкарта пурӑнакан 32 ҫулхи хӗрарӑм тахҫантанпах пӗр паллӑ актерпа паллашасшӑн пулнӑ. Кун пирки вӑл интернетри тӗрлӗ ушкӑнсенче ҫырнӑ. Пӗлтӗр унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Голливуд ҫӑлтӑрӗ ун патне ҫыру ҫырса янӑ. Пӗр хушӑ пӗр-пӗрин патне СМС ҫӳретнӗ вӗсем. Хӗрарӑм ӑна видео мелпе калаҫма сӗннӗ. Паллӑ актер 80 пин тенкӗ куҫарса парсан ҫеҫ килӗшнӗ. Калаҫу пӗр ҫеккунт тӑсӑлнӑ. Унтан актер Шупашкара килме шантарнӑ, анчах билет туянма укҫа ярса пама ыйтнӑ. Ҫапла хӗрарӑм хӑйне улталанине ӑнланса полици уйрӑмне ҫитсе ҫӑхав ҫырнӑ. Ирӗклӗ майпа кӗрешесси ҫӑмӑл е йывӑр? Вӑл сывлӑха ҫирӗплетме мӗнле пулӑшать? Ҫак ыйтусен хуравӗсене Шупашкарти Олимп резервӗсен пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче вӑй виҫме пухӑннӑ яш-кӗрӗм аван пӗлет. Унта ирӗклӗ кӗрешессипе ӑмӑрту иртрӗ. Хӑвна хӑв алла илни, шухӑшсемпе пуҫтарӑнни, кӗлеткене ҫемҫетни. Тупӑшу умӗн епле хатӗрленесси йӑлана та кӗрсе ҫитнӗ вӗсен. Ӑмӑртӑва республикӑри 13 округпа тӑватӑ хуларан килсе ҫитрӗҫ. Кӗрешӳ кавирӗ ҫине пурӗ 220 спортсмен тухрӗ. Вӗсем хӑй виҫинче тупӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ пӗрре пулнине кашниех ӑнланать. Вӗсене вара, паллах, тӳре-шара палӑртать. Тепре – тӗрӗс хак пани. Ҫавӑнпа вӗсен йышӗнче ҫӗршыв тата Раҫҫей спорт маҫтӑрӗсем те. Самый лайӑх прием ӗнтӗ вӑл, прием. Эпир ирӗклӗн пайпа кӗрешекенсем урана кӗресси тетӗпӗр ӗнтӗ, урана кӗресси. Урана кӗрсен хыҫала ҫурӑм хыҫне тухсан унта 2 балл параҫ. Если пӑрахасси пулсан, ура ҫинче тӑнӑ чухне пӑрахсан 4 балл параҫҫӗ. Ковер этот, хӗррине чышса тухсан 1 балл параҫ. Хӗрсене те ирӗклӗ кӗрешӳ илӗртет. Комсомольски тӑрӑхӗн чысне хӳтӗлекен Эльвира Демьянова ашшӗпе пиччӗшӗн йӗрӗпе кайнӑ. Вӗсем ирӗклӗ майпа кӗрешессипе пӗрре мар ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Ҫывӑх ҫыннисем ҫак спорт тӗсӗпе туслине кура пике те ку енре аталанать. Эпӗ ӑмӑртма ултӑ ҫул каялла пуҫланӑ, но ҫак ӑмӑртӑва эпӗ икӗ уйӑх каялла лайӑх хатӗрленме пуҫланӑ. Кӗрешнӗ чухне манӑн пуҫри шухӑшсем айккинелле тухса каяҫҫӗ. Эп хама кунта ирӗк туятӑп. Кӗрешнӗ чухне эпӗ хама вӑйлӑрах кӑтартап тесе шутлатӑп. Кӗрешнӗ вӑхӑтра эпӗ хамӑн пӗтӗм пӑшӑрханӑва, пӗтӗм тарӑхӑна кӑларса яма тӑрӑшатӑп. Эпӗ паян кунта ҫӗнтерес кӑмӑлпа килнӗ ӗнтӗ. Мала тухас шанӑҫа пӗр спортсмен та ҫухатмасть. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен килнӗ Никита Васильев та килне ҫӗнтерӳпе таврӑнасшӑн. Эпӗ ирӗклӗ кӗрешӳпе пӗчӗкренех шкул вӑхӑтӗнченех ҫӳреме пуҫланӑ. Мана спорт вӑл малтан дисциплина, ун хыҫҫӑн ҫара хатӗрленмелӗх вӑй парать темелле. Пӗчӗкренех тӑвансем, тренер. Мана сӗнӳ пачӗ сан ун пек ирӗклӗ кӗрешӳпе пулать тесе сӗнӳ пачӗ те вара ҫавӑнпа кӗрешме пуҫларӑм. Паян призер е пӗрремӗш вырӑн илме сӗнӳсем пур. Ирӗклӗ майпа кӗрешнӗ чух сывлӑха сиен кӳме пулать иккен. Ҫапах спортсменсен тӗллевӗ пӗрре – ниме пӑхмасӑр малалла талпӑнасси. Ҫак ӑмӑрту вара вӗсемшӗн пушшех те пӗлтерӗшлӗ. Кам пӗрремӗш вырӑн тухнӑ хӑй весовой категорисенче, ҫав атсем саккӑрмӗш, вуннӑмӗш нарӑс уйӑхӗн числинче ҫак залра первенство Приволжский федеральный округӑн первенствинче хутшӑнаҫҫӗ. Эпир атсем, пирӗн атсем лайӑх кӑтартусем кӑтартасса шанса тӑратпӑр. Вӗсем лайӑхрах кӗрешчӗр тесен пурне те чӗнетпӗр пирӗн зала, пирӗн спортсменсемшӗн мӗнле каламалла, савӑнма, хавхаланма. Чӑваш Республикинче ирӗклӗ кӗрешӗве кӑмӑллакансем чылай. Унпа виҫӗпин ытла ҫын туслӑ. Вӗсенчен чи маттуррисем вара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти спортсменпа кӗрешӳ кавирӗ ҫине тухӗҫ. Татьяна Матросова, Бахтияр Вилиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.